Bunga saat kami pasatong boras piri. So natani boras piri mati tu. Siro nami tua muna. Firma koki. Bau-bau pesalongan. Firma to di muda tiduran nyo. Saya jadi di rumah nang naka pangumongan. Ada hata mahami do tulang nami harumunte. Pinasama mo siya kolom ni hula-hula. Hula-hula hata ni boras piri. Tua muna. Betul-betul pesalongan. Pirim betul to di nami. Terlebih pada anak do di barang nawain nami. Jomuk-jomuk natong akapa ngomongan. Kerja nami alam roha mo pasahato nakapasu-pasu marngiti di boros pir. Hari betok tama malau marsobar rajai. Mulu tu pitang marsobar raja nami na taboy pasahat kami. Doon aik studio. Mulu butung sopung was ni rajai. Tari katu aik studio na naon sa pasahaton nami di na tua-tua do. Tak sudah doon puro na kubesa sa aton jari bagia. Tak sudah pasahaton sopan yung hutula-ula. Nape si mainon na susah dia. Ala ni raja nami. Nang Roma hamil manok barajai. Buti masyak kami. Tungsong ni pera dyan namin na buhay karabasan kami. Tawalan tangan masoba do ay tiyo. Asa si Didi masoba gulang-gulang pangarot na. O dikso sa dia. So panabi rin dyan namin amat taribadama itong namang gohi. Gok pasu-pasu na. Ito, sige bima nanigita ka muna, tidur na rin. Talubuhi marulupok kami. Parang ni hula-hula muna. So kung nato ng studio, matitulong namin. Aral na mahal to may. Nadungo mo di Robert. Oras namin naman talo. Saya maribagad sama dia mga liyan. Kasing-kasingkat. Dia mangkuro nami. Bere nami. Tidulo mga muna. Asaro kami. Pamukol kami.
Kita cukup juga dengan buat rumah masuk-masuk. Soalnya aku situ masih dongan. Sini masih depan bolang-bolang nih pangaraunan. Tunggu saja dia, nanti nak nani. Kalau udah di pertama nangguki pas-pasuna. Madura janami. Ima naung di memang aku hamil berhidi diri si suara. Dot akka parha apa sobasuan. Hai betul pertanian batu awat tadi bata. Asalam kita bantuan tadi yang mau kepasamau dan perselian. Terlumui mai jantong di hai basung. Asal betul totok kami. Boy akan tiramun acara-acara murah kami akan pindah pertemuan. Asal doon namin usulong ng video, asal rin na mga tungkol ng Norgobian. O sa mga kamahamin ng mga namadjalaw, may ibasan niya karajay, marlibagad na malihan mo na dihula-hula namin na mga leya. Dulu, doa, kami do majal pikir. Rajay mana? Kami salah orang. Saluna ulo-ulo namin do ulo-ulo di ulo-ulo namin asa wedda mong parulo na. So dia keperhitian di pasu-pasu berhiti boras pir buah kemang buru jalur kupasahan kami atau buru baru kami kami so ini mana yang dihamu permusik nami di sini memulai di sini sobana las pada umma benda memasyani kodang liati.
Ang ni baru memu si majuta mereka nang. Gadir talaga. Siya sinulo, si takas ko. Iwag kami lo paninggal tangan namin iman gorna boraspir. Asa firma po kibaw pag masarongan. Sa firma to din dulu-dulu man nakapagkabon. Matuturo siya. Silunay raja niya minong ipasata muna, ima boras pir. Asa daw matuturo sa kanilong ni raja, tirpoki, baul-baul pasalongan. Piring matututo din namin tarulungan, di ba? Di anak namin, nagahela muna, di buru muna, nagayabay para bayan namin. Saya matari-matama itong namang buhay at mapasubasuna. Asa dalawang masawang nilong niya tutuwa, ari lang ko na mamatulog ng rubian. Oras memahami nama jalur si Boras Kristo di ne pasapun ne marli blagad dan mga Panginoon namin tutuan di amuna hula-hula namin na mga alin. Ala di raja namin. Alam roha mo madabot to kami tamama itong lauro marsobar raja i. Bilo na dua-dua dan sudah daw ng puno na peso sakot jadi bali. Mono putong otik sadia sopa di umat to amuna hula-hula namin. Las maroni raja i. Na atape walatang marsoba doa tiyo. Bolo tumte suboy sopo us ni rajai asimar wani duata sa tambay duata menihami ang kapasumatan asa boy lubi siya nung boy pasangapon namin amuna sa luna raja ni hula-hula namin. Dahil na boy karapatu bahami abalan dikyo asa si didi masa pagulang-ulang pangarahuk na o dikso sa dia so paniumami to ang salung na raja ni hula-hula namin do salung na hula-hula ni hula-hula namin amat taribatama tong namang gohi gok pasu-pasuna tidak na dua-dua dibutuh daka-daka kada ni kebeng dinang roha mo masopa to kami raja ni hula-hula muna salung na mardonga kebeng mga masalas roha namin mong baru tadaro hamu nagogomangun doon na malo pasari di pasahat tamu mo sa uto aming waltiyo nang so hinupami ang baru nung masobu uwas namin asa do horas ako nilo na do hari nang namarhan tumotong na dagat at yun horas kami sa luna na hula-hula mo naman salo iriki si do suara di sumbamu na do kami nang di waltiyo partabahin na doon ang mandiraja ng mangburo namin marga tapunan namin
Ayo ke bilang ini tuh. Campur, sekali. Ini.
sangat rindu akan dirimu. Sudahkah aku jaga dirimu? Rela, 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 ku sayang padamu. Rela, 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 ku cinta padamu. Wah!
Waktu saya lanjut, hai bersama kandung.
Thank you, thank you, thank you.
hari na guna mahal to dulu guna maruhi ya. Bos mahami na pancalon ni menai marli bagada madirai jay na mga de. Madudu. Dari songoni mah permusit kami di dalam kami. Karena aku dah hulu baru dinamar meme kami di buru nami do hela nami. Didok na dodo tina huwal tio batong pinatu manongaman. Baita bang si tio las padu matu masahat. Mula di madi kita selunda utaru dua tapakikan basay. Dia muna hula-hula nami. Isuot arong ima tulu-tulu si bangano. Ima dalam nami lapar sopa rajay. Pasahapos sopa ni hul nami boleh kusok saja beraja nami na boleh terbutuh kami. Asa si titik masapa golang-golang ponawut na. Tung sokonop sopa ni hul mami. Manarupur rajay. Amat tadi bata patong nang bohi gong pasu-pasu. Gak bisa ngorsi monang-monang kay tajalang maululat. Jarang ngejuru nabi kan? Oh lo. Nami, isok kami ro. Raja na tujuan saluhun na dinapasahan patek kasi budul itu. Agi berhina yang nami mengudur anak ko mangudur buru. Lupa ko na matari bataon. Tutik-titik na nongro. Didok na tua-tua dito na dinaw pagulang-gulang pangarahuna. Wakit sa dia guru. Dek na pinasahan kami tuh amat dari batama naman go hiyak kapas-pasuna jarak kita lepas tak Ison, boro tulang ini, ini, kasihan. Saat pun dik-dik di mobil-mobil. Di lepas tunok kami, markam yang nagumus tuh kami bere, Tuhan. Dibalik investa mo noon. Nung nalibasa tulangmu, dekke, nabal ka na mo. Sa hak may nagipanggabihan, dialah buhut oras-oras. jarak kita Sa Tuhan, mulai natin ng dihita sa luhuna. Maglas niro haluhita. Ima, tinamajalo pa masuk-masuk, pagdunga sa ribiyong, na namin, nagulong namin. Ang diya madutu, sa hak masulian katamiyak ni sa luhut. Ang lumobi hapan itu makan ng mijalo muna, ilawin ka muna, buhal muna, ito ang atungan ni pagdunga sa ribiyong muna. Asang gabi keluarga, na berbahagia muna, di akaan na manginut. At ororohan mo ito lang muna, mabadekit. Ang diya ma, dekit, doho idan nalas. Di mana hubang kanin wai, tajan nas keruan nami, mangihutok pesta mo. Asa tuan ka na nangihut, say harap mahamli pas-pas tuhon. Dililitiador muna kamu, tuhan anak, tuhan boru, at kadikit. Tusokotongan na buhay terpasang so parang nadua-dua ma. Titik masih kompak, gulang-gulang panganong na. Otik sosalia penuain, na buhay terpatubahan tulang muna, mabuat dekit. Saya gudang ma pinasuna tuhan muna. Lima do, ada sekali. Tuhan Dewa Tata Huba, ama namin na makabangsa at magandang mulai at gudang doon pasaharo namin, Tuhan. Alas tutong ito talaw, Tuhan namin, bingkad nila sa amin, tutong namin. Marahay basod Tuhan, Tuhan, siya balas na bibi, tupong niya namin ni hasutong namin, ibagas at tutyon. Ima, dinamadjalo, pamasumasuon, pardongas sa repeon, na inakon ni Huliaming, matite na kosona. Di serani Tuhan, kung sa tayo magkuhusuli, dahil inatoli namin, pumatuhakan tunganin namin. Tuhan, tadi si pangalan juro namin, tupak paspasu, masih pangalan Tuhan, si pangalan kami, asa magkurungkunet baru sa amin na pasampuk ko. Pos namin Tuhan, sa jalo matanging namin yun, marhiti-hiti anak kahulungan ni Rami Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. amin